Jadi hami na adong dison sian dongan sahuta bolahan ama. Jadi dongan sahuta nami, dongan sahuta nami. O angkang, marangkang dongan sahuta. Parrohahon hami dongan sahutamon. Torop do hami ro. Alana ho angkang bolahan ama do. Jadi on ma parro ni dongan sahutam di laho mangadopi ulaon ni borunta. Jadi di hamu paneran nami, ulala, denggan do dohononmuna sahata. Sian dongan sahuta i ma boru nami na bolahan ama. Jadi molo sian Simanjuntak memang ho boru nami, alai boha ma angka ama on? Sai au inna naeng mandok hata. Jadi naung sisada hata ma hami inang da, sian dongan sahutam, tung pe songon on naeng haroro nami. Ba naung ison ma hami saluhutna angka dongan sahutam. Jadi i do tutu sidohononku tu ho inang. Ba poda-podai ma nion, songon boru ni inang on ate, sai poda na denggan, i do sidohonon nami sian dongan sahutamuna. Suang songon i tu pengantin. Ate, semoga kalian keluarga yang berbahagia ya. Berbahagia sampai hari tua, sampai maut memisahkan ya, Mang ya, Inang ya. Itulah yang sepatah kata, itulah dari kawan satu kampung ini, boru kami ini ya. Jadi sidohononku tong tu halak eda, mareda ma iba rupani tu na tua-tua, songon i nang tu halak amang. I ma songon orang tua ni on, parumaen ni boru nami on. Nah, jadi songon hami ba sai anggiat ma tutu angka poda na denggan ma pasahat hamu tu angka borumuna on. Ba songon i ma hata sian hami dongan sahuta ni. Ima tutu. Paduan ni suhut ate, songon i ma ate. Ima tutu.